Улаан-Үдэ хотодо ажаһуудаг хүүгэд хүдөөгэй үхибүүдтэ ороходоо һураггүй сүлөөтэй байдаг гээд мэдээжэ. Һургуулиингаа тарахада, бэеэ хэхэ газараа оложо ядаха ябадал хэды олон дайралдадаг бэ. Тиишэ ядахадаа залуушуул архи тамхи намнажа һурана, наншалдаа үүдхэнэ, хулгай дээрмэ хэнэ. Иимэ үзэгдэлнүүдые үгы хэхэ талаар Улаан-Үдын «Эллада» гэжэ түбэй багшанар үшөө зүблэлтэ засагай байхаһаа эхилээд мүнөө болотор оролдожо хүдэлнэ. Манай ажалнай 41-дэхи, 42-дохи кварталда байдаг. Энэ 56-дахи школын үхибүүдтэй бидэ хамта ехэ ажал хэдэгбди. Манай клубта олон үхибүүд ябадаг. Энэ үхибүүд хадаа өөһэдөө ерэжэ, өөһэдөө өөрынгөө дураар ерэжэ, манда ябажа, кружогуудта бэшэгдээд, энэ жэлэй дууһатар, сентябриин 1-һээ жэлэй дууһатар ябажа байдаг. Тиихэдээ манай клубта зураг зуража һурана, хатар наада наадана, шатар наада наадажа һурана, спортивна хамаг, футбол, хоккей. «Элладада» урданай багшанар хүдэлдэг һэн тула үхибүүдые һайн муу гэжэ илгангүй, хүн бүхэнэйнь бэлиг талаан элирүүлжэ, зан абарииень шудалаад, таараха кружогто түбхинүүлнэ. Эгээл тиимэ хадань эндэ 6-7-тай багашуулһаа эхилээд 18 хүрэжэ ябаһан нюдэндөө галтайхан залуушуул олон. Һургуулияа үни хада дүүргэһэн аад, багшанартаа ороод, хөөрэлдөөд гараха ябадал эндэ үсөөн бэшэ. Волонтёрское движение наада хэнэбди, архи тамхи, наркотикһаа үхибүүд холо байхын, элдэбын ябадал тухай хөөрэлдэдэгбди. Тиигээд дружина юных пожарных гээд бии. Намда баһа долоодохи классай үхибүүд ябадаг юм. Түймэр гээшэмнай ямар ехэ аюултай, аюул асардаг гээшэб гэжэ бидэ баһа хуу үзэдэг, ябадаг, харадагбди, пожарная часть ябадагбди. Хара амяа хараад ябахада амарханшье һаа, ядуу байдалда ороһон хүндэ туһалхада өөртэ туһа болохо гээд «Элладын» багшанар хүмүүжэмэлнүүдтэй саг үргэлжэ һануулжа байдаг. Илангаяа хажуудань эхэ эсэгэдээ голуулһан хүүгэдые тэнжээдэг «Аистёнок» гэжэ үншэдэй байшан бии. Энэшье удаа зургаадахи ангида һурадаг 12-3-тай басагад, хүбүүд гэр гэрһээнь шадаха зэргээрээ хубсаһа хунар, улаан нарайнуудые хуурайлха бүд, энэ тэрэ хогшол, нааданхайшье һаань асаржа бэлэглэбэ. Жаахан үхибүүдтэ, эхэ эсэгэгүй байдалтай, «Аистёнокто» байдаг үхибүүдтэ шадаха зэргээрээ бэлэг суглуулжа, абаашажа барибабди. Тэрэ ехэ хэрэгтэмнай ехэ манай гэртэхид туһалһан байна үхибүүдэймнай. «Аистёнок» байшанда хүдэлдэг мэргэжэлтэн «Эллада» түбэй буянтай хэрэг бүтээхэдэнь хододоо баясадаг. Үхибүүдэй багшанар болон тэдэнэй гэртэхиндэ баяр баясхалан хүргэнэ. Гэхэ зуура хото газарта байдаг 56-дахи һургуулида һурадаг үхибүүднай буряад-монгол хэлэеэ мэдэдэгээ, угайнгаа һайхан заншалые тахижа ябадагаа гэршэлэн харуулба. Һургуулидаа һайнаар һураха, һургуулиингаа һүүлдэ сүлөө сагаа яагаад зохёохоёо эдэ үхибүүд һайн мэдэдэг. Зураг зурыш, дуу дуулыш, бильярдшье наадыш. Ерээдүйдэ юу хэхэ яахаяа эдэнэр хүнһөө һурахагүй. Харин багшанарынь һургажа ябаа оюутадынь мүнөөшье, ерээдүйдэшье хододоо туһалжа ябахабди гээд найдуулна.